Do you believe in miracles? Halo. Saya datang kembali dengan video panjang bercakap-cakap satu orang. Cakap dengan handphone. Baru dapat nih buku. Bila I baca, saya suka. Jadi saya ingin kongsi. Panjang. Banyak cakap betul. Kalau depan-depan, si diam-diam nih. Ya, yang diam sih. Tajuk dia pekerja yang ajaib. Apa yang saya mau share? Kamu percayakah akan keajaiban, mukjizat? Tak terbatas kuasamu, Tuhan. Semua dapat kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Tahukah Anda? Perkataan miracle berasal dari perkataan Latin miraculum, bermaksud sesuatu yang ajaib. Secara ringkas, keajaiban adalah sesuatu yang berlaku berlawanan dengan hukum sains dan hanya boleh dijelaskan dengan perbuatan Tuhan. Dibahagikan kepada beberapa kategori. Kuasa terhadap alam, kuasa terhadap penyakit, kuasa terhadap kematian, kuasa terhadap iblis. 4 cerita dengan telefon sepanjang cuti ini, jadi mata itu semakin terang. Oke, cerita yang pertama bertajuk minyak janda. Ada minyak darah, kenapa ndak ada minyak janda? Kenapa? Oke, cerita dia begini. Pada zaman dahulu, ada seorang janda. Pada suatu hari, janda ini pergi kepada si Elisa. Dia bilang, ya, itu saya punya sawah mati sudah, kas tinggal saya dengan 2 saya punya anak laki-laki ini. Dan sekarang ada itu pemiutang datang, diorang mau ambil saya punya 2 orang anak laki-laki untuk jadi hamba. Macam mana lagi nih? Terus si Elisa pun, apa yang saya dapat buat untuk kau? Ya, good question. Apa lagi yang kau ada di rumah kau? Terus perempuan pun bilang, tiada nak bagi apa-apa di rumah kami tu, kecuali adalah tu satu minyak, dia bilang. Terus nasib baik minyaknya itu minyak zaitun, y'alls. Yang tempat kita satu begini tu 17 ringgit kah? Terus ada dia bilang satu jar kecil minyak zaitun. Terus si Elisa pun bilang, kau pergi tanya kau punya jiran-jiran, kau minta diorang bekas kosong. Lepas kau dapat semua tu, kau masuk dalam rumah kau, jangan lupa tutup pintu. Masuk rumah tutup pintu, guys. Kau ambil tu kau punya yang minyak zaitun kau yang sikit sudah tu, kau tuang di dalam itu bekas-bekas yang kau dapat, yang kau kumpul. Lepas sudah penuh, kasih tepi. Kasih lagi isi yang lain, dia bilang. Lepas tu, ni wanita pun, dia pergi buatlah apa yang si Elisa suruh buat. Apa ni sudah. Terus dia bilang, nak, bagi lagi, mana lagi, cepat, mana lagi? Bekas. Terus bilang tu anak dia,
Habis sudah, ada satu bekas minyak zaitun yang kecil, dia dapat mengisi banyak bekas minyak zaitun. Amazing, kan? Miracle, mukjizat, keajaiban, luar biasa. Terus bilang si Elisa, bah, pergilah jual tu minyak dan bayarlah hutang-hutangmu. Dan bila sudah habis bayar hutang, kau dan anak kau bolehlah guna belanja yang lebihan dia tu. Cerita yang kedua bertajuk Anak Lelaki Perempuan Sunem Dibangkitkan. Pada suatu hari, si Elisa pun dia berjalan ke Sunem. Terus di sana ada satu family yang have juga, perempuan yang di situ. Dia jemput si Elisa singgah makan. Dan satu hari ini wanita nih, dia cakap sama husband dia bilang, saya tahu tuh yang orang yang selalu yang limpas tuh kan, orang Kudus tuh kan. Ya, orang Kudus. Mari kita buat satu bilik kecil situ atas. Dia boleh stay situ berehat. Mereka cerita, si Elisa pun dia coba untuk memberikan sesuatu kepada di pintu tu wanita. Terus dia bilang si Elisa, pada waktu yang sama tahun depan kamu akan mendukung baby boy di tangan. And then the perempuan bilang, oh tidak, tolong, tidak payahlah bagi saya harapan, tidak payahlah buat saya mengharap, dia bilang, benda yang begini, dia bilang, janganlah bagi saya harapan yang palsu, lebih kurang gitulah. But then 1 year later, ada baby dia. And then satu hari baby dia besar-besar, budak sudah, dia pergi sana ladang, dia pergi tengok bapak dia pergi cek tu pekerja. Terus time di situ dia bilang, kepala saya panas sekali. Jangan main panas, nanti heat stroke. And then tu bapak pun suruh dia punya pekerja, hantar tu rumah sana tempat mama dia bilang. Terus kena hantarlah. And tengah harinya, dan finally si Elisa pun pergilah ke rumah perempuan Sunem itu. Dan dia masuk sana, di bilik tu dia tengok, anak itu sudah mati dan terbaring di atas tempat tidurnya. Terus dia pun berjalan ke sana, ke sini, ke sana, ke sini. Enggak bah. Dia jalan-jalan dalam bilik tu, and then dia baring di atas tu budak. And then dia baring, and then dia menyerap di atas tu budak, and then tu budak bersin 7 kali. Hach! Sampai 7 kali. Perempuan, anakku. And then Elisa bilang, angkatlah anakmu ini. Cerita yang ketiga bertajuk Maut di Dalam Kuali. Pada suatu hari, si Elisa kembali ke Gilgal. Pada waktu itu adalah musim kelaparan. Ada kelaparan, famine di negeri itu. Terus pada ketika itu suatu kali ada rombongan Nabi duduk di depan dia. Terus diorang lapar. Dia bilang, kamu taruhlah tu kuali yang paling besar sana, masaklah sesuatu sesuatu untuk orang-orang ini. Dia bilang si Elisa, dia suruh dia punya pekerja. Terus salah satu daripada mereka pergilah di ladang,
Lepas tu dia kumpul-kumpul lah sansam, sayur manis, nabah, herbs dia bilang sini. Lepas tu masa di sana dia jumpa ada tumbuhan liar. Dia ambillah seberapa banyak yang dia dapat. Terus yang buah dia diambil. Terus dia seberapa banyak dia dapat lah. Terus dia bawa balik. Terus dia potong. And then dia kasi masuk di dalam kuali. And masak walaupun tidak tahu apa itu. Boleh kali makan dia bilang dia kasi masuk. Terus sekali makanlah sudah. Ai! Apa ni? Ada maut di dalam kuali tu. Dia bilang, racun kan ni? Jangan makan tu kamu mati. Dia bilang. Terus diorang makan, diorang tidak tahan memakan. Terus si Elisa pun dia setahu sama pekerja dia. Pergi ambil tu tepung buat penjaram. Enggak bah. Ambillah tu tepung dia bilang. Terus dia bagi tu tepung, terus dia kasi di dalam kuali. Dia kasi masuk di dalam kuali. Terus sudah jadilah bubur tepung, enggak bah. Lepas tu dia orang gar-gar, sudah dia buat gitu, terus dia bilang, "Bah, senduklah. Bagi tu orang-orang makan." Terus sekali dia orang makan, tada, selamat sudah. Tidak sudah bahaya, tidak racun sudah. Cerita yang keempat, memberi makan ratusan orang. Okay, setelah itu, yang tadi tu cerita, saya rasa masih di tempat yang sama, ada banyak kelaparan tu. Adalah datang seorang lelaki daripada Balsalisa. Dia membawa 20 roti jelai serta gandum baru dalam sebuah kantong. Dia bilang, itu adalah hasil pertama daripada tanaman dia. Terus Elisa beritahu sama pekerja dia, ambillah tu penjaram, ambillah tu roti, pergi bagi sama tu orang-orang. Dia bilang. Terus tu pekerja dia bilang, macam mana mau bagi ni? Ini 20 saja. Itu satu kantung gandum saja. Banyak betul orang tu, beratus-ratus. Terus, tapi Elisa bilang, pergilah bagi itu untuk orang makan. Sebab beginilah yang Tuhan katakan. Mereka akan makan dan akan ada sisanya. Dan dia pun, cares, dia pergi bagi-bagi. Dan orang-orang itu dapat makan. Dan ada lagi sisa dia. Berlaku seperti apa yang dikatakan. Ajaib bukan? Mukjizat. Luar biasa. Demikianlah 4 cerita itu tadi. Jadi itulah yang persoalan yang tadi itu. Apa persamaan, apa yang unik, apa yang menarik perhatian Anda, dan apa yang cerita ini beritahu kita mengenai Elisa, dan apa yang diberitahu oleh cerita ini mengenai Tuhan. Apa pendapat Anda mengenai pernyataan-pernyataan yang berikut? Adakah Anda setuju atau tidak setuju? Yang pertama, Tuhan masih mempunyai banyak mukjizat pada zaman sekarang seperti yang Dia lakukan pada zaman dahulu. Kedua, kerap kali kita mengalami mukjizat tetapi kita tidak sedar tentangnya. Ketiga, jikalau kita mempunyai lebih banyak iman, kita mungkin akan melihat lebih banyak mukjizat. 4, jikalau kita melihat mukjizat, maka kita akan mempunyai lebih banyak iman. Yang kelima, mukjizat yang terbesar adalah keselamatan kita. 6, iman akan membuka semua keraguan kita selama-lamanya. Ketujuh, iman akan membuatkan semua perkara senang di dalam hidup kita. Dan yang terakhir, jikalau kita benar-benar percaya kepada mukjizat, tidak akan ada kelaparan di dalam dunia. So, apa pendapat Anda? Jadi ayat yang last ingin share dalam Matius 7 ayat 7. Mintalah maka akan diberikan kepadamu.
Carilah maka kamu akan mendapat. Ketoklah maka pintu akan dibukakan bagimu. Hujan berkat dicurahkan. Sharing is caring. Sebab mungkin apa yang kamu rasakan itu akan membuat orang lain punya iman. Kena siram, kan? And that's all. Menyanyi di saat ku tak berdaya, kuasamu yang sempurna, ketika ku percaya mukjizat itu nyata. Di sini share apa yang pernah kamu alami, mukjizat yang kamu pernah alami, dan share di komen gitu. Tapi iyalah siap tuh baca. And thank you. Bye.